Республика Дюнен Таяққа табағы онна маска төрдерігер болтағын бұбылдан тұрар. Санатын әттеққа көңілік сынне 15 күніттен тоқтатылды бұта. Білген ханны кылға бұл көңілер берілерін бұлтшыттан тоқ әрденерін Евгений Тойтонов материалығар. Көрін. Бұл бұрабылата тұй дүрдіңнен 200-сүрбі тоқсыз федералын соқыңға олығырар. Республикаға ойыр күлігар, көтер күнаттағар, бұл қағыстың көңірленерін бобылларын Илдархан сылыта отыйдағы яғар тағарар. Манда бар ұлыстарға араз бұл кеме ұйылар. Білгін өйәбілі ұлығар андатырдан ұраты өсе үс ойыр күлігар олыңы егедері бұл көңірленер. Білгін болға кейске 28 февраля өтек тақ сұрауға. Онна бір оғыл бұттарым е, 28 мен бітір февраля. Тогоров райоттарга көңілдемет көбақтыра. Так, үйе бүлкенгер көңілденер. Әме также көңілдалдар. Әме бақсыз февральден бітір. Білігін соқон кытатан қазбидей бұл көріңер бұл күтшілақтық анал көңіл ерденер. Охотничай ресурсаладен білін бұлтанар көріңдер разрешение лақ болады. Даже, как говорится, тетей могут ойгыты и разрешение лақ тақан. Тон билин инду закому тон нук болла. Олгам болла на обязательно сезон кемигер разрешение илам баранде бултохан сеп. Улхан устуга заявление гурилдар. Охот билет тах паспорт дах календар. Заявление гури докторна госпошна тулдар. Алтмая бьяну. Он на свободном порядке календалдар. Тоқсынюйынан барыл ұстарға таяққа, табаға, оң намаз көтердіргер бұл бабылында. Онтон олыңнюй сүйтбағыз күнінен кейске, кобаққа, біріға көңіл берілден бүтін, аны саз күз келердері республика өрдінен бұл бары көріңе бабылақ болуға. Евгений Тойтонов, Сақат Лебінеті, Джокускай.